bantu baminto inarete sana kutumia omobayeni oyo omogusia atebete naende ninywanchete sana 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 ase naende netakeire kwaranywa kaonsi omogusia atebete ng'a kumbe bogesasati eora teri roche, yaani kero okonyora embura yature nigo ogocha kwanyora esasati eraire ense ekumbete ense kabisa eora eri noetete iga mambia ki bwakire kwacha kwanyora ng'a esasati eye naende yakororokire yatenenire. Bono naki kiagerete omogusia agateba ng'a kumbe bogesasati eora teri roche, yaani ekero emechando yachire gose obororo mechando gochire yacha chinyomba binyoro goeta mbori goita mechando eye teri gochi yaita mbororo mechando teri goita mbororo ekoreta mechando teri goita mbonoro banto baminto mechando teri goita nkenoro ekoreta mechando teri goita nkenoro ekoreta igo bono emechando kero yachire tekonya gotwara obwoba aye eumbi igo kumbe bogesasati igo omogusia atebete ng'a chiera komosi egere omenye binto binde mbire omanyete kwombia. Bono kumbe bogesasati ase egento kende gionsi ogokora kumbe bogesasati nonye nyomba ki mwabacharire chinkwana tiga kumbe bogesasati omaete ase enyoma ere mpaka oyomo oino ekora omochinga enyoma ero nari egosuka bono ekero omonto abe igoro nakong'u. Igo bono kumbe bogesasati eora teri roche eora eri ngoikere mambia kwanyora esasati eri ere eora eri etente eria esasati noere ime lakini mambia naende kwanyora yakororokire naende ere igoro etigete eora nse. Bono emechando ki yachire naye ekora ki ekaba buna esasati kumbe ng'ora igo emechando eete naye ogenderere naye nabo okogenderera igo bono tokonya koirera rioka ng'a yaya korwa kare naki kiagerete omogusia agaikaransa agateba ng'a kumbe bogesasati eora teri roche abagaka ba omogusii na abang'aini baikaransete bagateba ng'a kumbe bogesasati eora teri roche. Inche mbatebi ng'aki omogusia achete ng'aki ebinto bionsi gocha nimbabangere tara naende nimbaerese. That's why I'm here as the chairman of elders Mochete All of Africa. Bono like share my YouTube. Thank you.